Rait Reivelaane meeskonna kapten, palju õnne, et Balti liiga playoffi jõudmine ei ole naljaasi. Aitäh, ja selle meeskonna ajaloos esmakordne selline kogemus nüüd, et väga positiivne. No, Nevesis oli tegelikult tugev meeskond, nad olid oma ridu täiendanud siin välismängijatega peatreener Ruus. Jah, et mäng oli meil raske ja nad südikalt hakkasid meile vastu, aga õnneks meile ei rohkem jõudu. Sander väänas veidi jalga mängus, et selle võrra oli sinu koormus suurem. Jah, et see oli jalg ja, et Sander jalga väänas, et ma loodan, et seal midagi hullu ei ole. Milliste tunnetega nüüd kogu meeskond läheb sinna play-offi, et täis võitlusvaimu? Loomulikult, et play-off on alati selline aeg, kus võib kõike juhtuda, et midagi kindlasti ei ole, ükskõik kes vastane on. Hoopis teised mängud kui põhiturniiri mängud? Loomulikult, et see on välja langemisraund ja seal ütleme nii, et seal eksida ei tohi. Kuidas sa meeskonna kapten hindad meeskonna koostööd uute meestega ja kogu meeskonna koostööd? Eks see koostöö läheb aina paremaks, et uued mehed on ju veel suhteliselt vähe aega siin olnud, et mida aeg edasi seda paremaks läheb. Aitäh, Rait, ja edu ja ootame play-offi ja juba järgmise mänge. Tänud!